pui long le pan chung chang te ril pui long chung chang te kan soi to a tun tuma hianin hemi kan ril te hemi long chung chang hian soi la ril te emo diodunam emo ti han soi hianin hei han soi fi vele lok ila hemi kan pum pui to ta hianin kan ril te hi a in tan nga la wanin ril te atang khanin ril pui om le a chon ril te han ti hianin hun thuma han then le la a then le theya ama saber in diodunam ma oma hei tuna kan soi tur ber hinia diodunam yan chonin hemi digestion ti mayang hemi hi nai thok pera alan chu hemi kan ril bo pancreas atangin hemi digestive enzyme kan tiang chi te kha alaluta chuan kan ril hemi meat le ril tiang atang khanin kami bile salt kan ti digestion poitu thau kha hemi ril te duodenum a hian alud le a chuanin jejunam kan ti hian chuanin hemi kan taksam amo kan thil e tanga katiang nutrients kan ti vitamin minerals le katiang rang kha alo hi bera tin atop ber hi ileum an ti a hei hi chuanin vitamin B12 le bile te a hi bera he ba ka hianin ril te alaya mi jejunamin a hi blue lo adang amai a hi blue mai te kha lo hi bele thin chuan tuna kan soi tur duodenum hianin hi mun lia a then le theya a shape hi G shape ang deuh hi ania ama saber hi superior an ti a adot hi achuk descending chuan aniam anhuai om le chuan acho kha ascending G shape ang deuh ni chu chuan duodenitis kan ti hi chu hemi along kan tiang hi nia chuan duodenal ulcer kan ti le hi chu along aya na cha deuh thu deuh ulcer khagani chuanin aom chan ber te yan soi ila ama sa bera chuanin H pylori kan ti hi ni a H pylori hi emi pumpui ulcer siam tu hi ani boka chutiang che chuanin emi ril te masaber duodenum long le pan thlen tu ber po hi H pylori tho hi ani chuan apa ni na chuanin NSAIDs kan ti na chok na non steroidal anti inflammatory drugs hi ni a ei brufen kan ti te paracetamol le tiang na chok na hrim tian e na sat chuanin ril te long le pan kha asiam the ni ei ba ka hianin pumpuya asit tamlutuk wangin pumpui asita tamlutuk chuanin ril te a khana chuk thavele a khan ril te long le pan te thlen thin chuanin mezia zuk na sat le zu tiang in mi ate tiang khan ulcer ril te long le ulcer kha om nu bi ka chuanin ril lu ha luat la te ka tiang te hianin arei chuanin ril te long kha asiam thei ril lu ha sat le da chuan a thlen chuang lo ma sel a ben von chuan ril te long le pan te siam du em chuanin autoimmune disease kan tiang chi hetiang wang hianin ril te long duodenal ulcer kan ti le duodenitis ka om theya heng hi damhar em bokani chuan alan chodan chu hemi pumpui long le ulcer ang deuh bokin hemi pumpui kan lai pong chung lama hianin anadu ana vot theya in pum nuam lo hei pum no deuh ul war deuh lua hemi gas tam kan ti te po hi asiam theya chuanin atlang pui thu in hemi zana te le choi khamatanga da kar ni thumvel bumro lai te hianin anadu a chuan ril tam theilo na te chachak lo na te oma tin han khoi te pon ana ve deuh theya chuanin ana sat chuan thia luak te po om theya ek te po adum ve hial theya chuan anat na kha he lai pumpui dinglam panga te pon ana theya achang chuanin hemi oma te po hian ana chuak thei tho chuanin thil ei hlek khanin hemi puar do ulna tiang no de ul tiang kha om theya chon a diagnosis chu hemi endoscopy ti tang te pon a hriat theya chuanin
kha mi H pylori fi ka om le am lo te kha H pylori test te po kha ati thei pokani chuan ril pui mo pum pui mo mi ril te mo en kol na hianin dam doi apoi mo rualin mi kan ni ti nun phung hi apoi mo em maya dam doi ringot hian ati dam hlen mo khop mai mi kan lifestyle kan nun phung kan eile in te kan om dan tiang te heng hi kan thak lo chuanin atiang ril pui le ril amo ril te pon se tiang hi adam mai lo ni chuan a en kol na po a om chan a zir kha ani le zela en tir nan H pylori wang ani chuanin hemi PPI kan ti omeprazole le pantoprazole ba ka khan clarithromycin te amoxicillin emo metronidazole mo tian te ka ngai thina a course hi ni som pali ani tlang puya chuanin na chona ena satwang ani chuanin khami na chona kha ei tlem emo ei lo emo kha angai vele boka chuan acid tamlu tu wang ni chuan hemi pumpi dam doi ang tho omeprazole te pantoprazole te a ei chi mo a chiu chi mo chuan ranitidine ang chi te mo he ba ka antacid kan ti well sit ang chi algel te le mucain te mo sucralfate te mo kha te po kha ti si om turin angai ve the boka chuan kan nun phunga poimo kon ti to kha na chona 18 kan ni chuan ei lo angai measles zo mi kan ni chuan zuk lo mo zuk tlem zu in mi tan zu tha te chuanin thil thak lu tu kang chi te le mui mer te in su mangai boka thil mom lu tu kang chi te rilu hana ben von de kan ni chuan rilu hana ta po khat ti ji om dan ngai tu angai hei hi apoimo chuanin voi khata cho ei tu lovin voi khata ei tle mila cho te po ei zingila chuan en kol lo chuanin emi thi bleeding te ta po kha asiam theya tin apop the boka chuanin khatiang apan te kha sira lo oma tin te khanin digestion te po kha ati boi vek the ni chuanin in lama en kol thei tam takhi om ve po ka licorice zung anti hei hianin ei nang te kha ati chuak tama kha khanin long le ulcer tu te po kha avengin ati zia om ve thei boka licorice root hi Mizoram aton om kerlo mai te ngemi online tanga cha theya a thei ang hi video a hian lo tek katum bokonga aloe vera juice in thin te po ya thave hei hianin acid tamutuk te po kha ati zia om theya chuan ai eng atanga siam ai eng active compound ti maila curcumin te po he tha he hianin ana le tiang vung te kha ati zia om theya chuan khoizu te po hianin ati zia om ve theya chuanin khami ulcer fri kan ti mai H pylori dole te po kha anei ve boka mastic gum an ti hi online tanga sa the mai thei Mizoram chon om lawang chuanin so thing te po thave so thing hianin hei pum hno deuh ul te ka tiang pum hre om tian te khati je om theya so thing pui ginger ti te po thave chuanin cabbage juice an ti hi mi zik lum tui sor te po thave khang lo po ka tha te po om chu om nualang kha kan soi thei chu ni sala tin khang zong kha voi ka ta man vek tu te na ni chuang lowa mi hring kai nang lo ang bokin kan ngei zong te ngei lo zong te po ain ang lo ve theu maya chuan soile soi nu dam doi ei ringot ta nun phung thak le danglam le si lo chuanin pumpuina ril te long emo pan emo eng pon se khang kha a chuak le zel thin ani chuwangin kha thri ela poimo me